Amafama asetyhini ebezalisa iholo iFeather Market eGqeberha elindele ukuva amagama wawo ebizwa njengabaphumeleleyo kumsitho wokuwonga abagqwesileyo. Umnini weKhanyisa Agri-Organics yaseGqeberha uBongeka Gebhuza oneminyaka engama-33 ufumene iwonga elikhethekileyo kwicala lolutsha. UGebhuza uqale ukufuya kwiminyaka emibini edlulileyo efuya imivundla emithathu awayeyiphiwe nguyise wakhe. Kungoku nje ungumfama ozinzileyo onemivundla efikileyo kuma-70. UGebhuza nofundela isidanga se-honours kwezolimo kwiYunivesithi iNelson Mandela uthiwe jize ngama-50,000 eerandi ngokugqwesa kumsebenzi wakhe. Ndiqale ngo-2022, ndiqala nge-rabbits eziyi-4 endazifumana as a gift from my father because bendine-interest yokufama ii-rabbits from years back. So I had been researching farming and rabbits ndifuna ukuzibona uba zifanywa njani, ndijonga articles, ndijonga even YouTube, ndibona ukuthi zikhuliswa kanjani. So that's where my interest started, and it's been an exciting journey ukufama ii-rabbits and even venturing into farming and hoping to get into commercial farming one day. In my undergrad, I decided to do both animal and plant crop production because the idea and my heart has been into dealing with the issue of food insecurity and wanting abantu to have ukutya. And my desire is not just to serve abantu of a specific group, but so that's why I want to venture into both crop and animal, specifically vegetables and even animals, rabbits, speak of goats, speak of sheep, to Bandu that invited for me to this event. On the 25th of June, I was invited and I got an award of 20,000 Rand for the business on Under Youth MEC Awards, and I'm grateful for that. And it means a lot being here, and I'm hoping to get better knowledge even into farming, as I'm getting already ideas and where I can improve on my farming. And yeah, it means a lot to me. I'm very excited to be here. Umnini we-Twin Bed Poultry Farming uPhama Tokota wesithili iChrisani ngoyena ufumene iwonga eliphezulu elihamba nesixa-mali esingange-110 leerandi. Lo mfama uzuze eliwonga ngokukwazi ukuthi akhulise ishishini lakhe. UTokota waqala ifama yakhe ngamantshontsho angama-200, kungoku nje uneenkukhu ezifikileyo kwi-1,000 yaye uqeshe abasebenzi abangaphaya kwe-10 ukwanayo nendawo yokusika inyama. Uthi le mali uza kuyisebenzisa ukwandisa eli shishini ngakumbi. Ndine-abattoir, ndiyazixhela ndizithengise ezikolweni, ndiyazithengisa nakwi-B&Bs. Namhlanje ndiwinile as a best smallholder, ndaphinde ndawina as an overall winner. Ndiyavuya kakhulu, I'm very excited. Andizazi noba mandithini, I'm out of words. This is for my company, this is for my family, this is for everyone who has been supporting me. I'm going to plow back to Twin Bed Poultry Farming because there is still a lot of things that we need. Ndizawuphindela ku-Twin Bed ndiplowe back till sibe kule ndawo esifuna ukuba kuyo. For future, we would like to have an outlet sikwazi ukuzithengisela ngokwethu, singa-supply ezinye indawo but supply our own market. I've got staff members, 10 permanent and 4 casuals, so they are there to help me as much as they can. Isebe lezolimo nophuhliso lwamaphandle ligxininise ukubaluleka kokuphuhlisa nokukhuthaza amafama asetyhini. Lithi la mafama anegalelo elibonakalayo ekuhlumiseni uqoqosho. Most importantly is that we want to honor them and appreciate the work that they are doing in agriculture in particular. So today is their day. We are giving them awards so as to encourage them to do the good work that they are doing, and also encourage others that are still starting that they will get there. So our focus is empowering women. The fact that we are honoring and awarding these women, it's exactly addressing that because agriculture is always known as male dominated.
And we know in villages, if you don't have a husband, you are just a victim. You won't own a land until you are a man or you are made to marry someone else. So by doing this, we want to acknowledge the role that women play. Elisebe lithi amafama afumene iwonga aza kumela iphondo kumsitho wamawonga esizwe ngomhla eliza kuthi liubhengeze kulo nyaka. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguphelisa Mkhendlana eGqeberha.